Gara-gara memaparkan kartun yang merujuk sebagai Nabi Muhammad SAW, seorang guru di Perancis dipenggal lehernya di luar sebuah sekolah semalam. Karena Muhammad diracun oleh istrinya sendiri. Jadi yang meracuni Muhammad waktu itu adalah istrinya sendiri. Kartunis Sweden yang pernah menimbulkan kemarahan umat Islam dengan karikatur Nabi Muhammad SAW dilaporkan meninggal dunia. Kita sebagai umat Islam harus mempertahankan kesucian agama kita daripada orang-orang yang ingin menjatuhkan agama kita. Baik pun orang Islam itu sendiri yang ingin jatuhkan agama kita ataupun orang non-Muslim yang ingin menjatuhkan agama kita. Banyak cara mereka gunakan untuk menjatuhkan agama kita, untuk mengaibkan agama kita, untuk menghinakan agama kita, untuk menghina agama kita. Dan salah satunya adalah menghina Nabi kita, Nabi Muhammad SAW. Nabi terakhir kita ni kita harus sayangi, kita harus mengamalkan sunnah-sunnah beliau. Zaman Nabi masih hidup lagi pun ada je orang yang menghina Nabi seperti Abu Lahab dan sebagainya lah, orang-orang musyrikin Mekah dulu. Orang Taif, kalau kita ingat betul-betul kisah Nabi Muhammad di Taif. Di zaman Nabi masih hidup pun ada orang menghina Nabi, apatah lagi zaman sekarang yang Nabi sudah wafat pun ada juga orang menghina Nabi. Jadi marilah kita melihat orang-orang yang menghina Nabi ini. Saya bagi 5 orang yang menghina Nabi dan tengok apa yang terjadi pada mereka selepas mereka menghina Nabi. Let's go. Kita mulai yang pertama, Murtadin Ali Mahrus. Dia ni berasal daripada negara seberang, yakni Indonesia. Dia ni, apa yang dia buat? Dia mengatakan bahawa Nabi itu wafat kerana diracun oleh isteri sendiri. Astaghfirullahaladzim. Ketika Muhammad pada usia 61 tahun, Muhammad tidak bisa mendeteksi racun yang masuk di dalam tubuhnya. Ya. Karena Muhammad diracun oleh istrinya sendiri. Jadi yang meracuni Muhammad waktu itu adalah istrinya sendiri. Istri yang ke-17. Jadi istrinya Muhammad itu total semua 22. Istri yang ke-17 ini meracuni dia 2 tahun. Kata orang Jawa ini digawe kembang amben. Mati gak mati, urip gak urip, mudune surat Yasin. Ya. Mudune surat Yasin. Kan kita tahu kan ada kisah di mana seorang wanita Yahudi tu dia dia memberikan kepada Nabi seekor kambing panggang kepada Nabi untuk santapan lah kira. Ya, Nabi dengan para sahabat pun makanlah kambing tersebut, dan tengok-tengok dalam kambing tu ada racun, dan akibat daripada tu Nabi pun menyuruh para sahabat untuk berhenti makan dan berbekam. Dan akhirnya ada sahabat yang mati disebabkan racun tersebut. Awalnya wanita Yahudi itu awalnya ingin diampunkan oleh Rasulullah sebab tak ada korban. Tetapi disebabkan ada orang yang mati, jadi kena hukuman lah. Pendapat yang dikatakan oleh Ali ni sudah terang lagi bersuluh salah dan memang bertentangan dengan kisah sebenar. Banyak lagi statement dia menghina Islam. Contoh, dia kata dalam Hajarul Aswad tempat sarang jin. Dia kata tawaf di Kaabah adalah mainan kanak-kanak. Dia kata air Zam-Zam
adalah air buatan Arab Saudi. Itu sudah pasti menghina agama Islam. Dan apa yang terjadi pada dia? Waktu dia sakaratul maut, ada orang ajak dia untuk bersyahadat, tapi dia tak mau. Dia tak mau, dan akhirnya waktu dia mati, lidah dia terkeluar. Bukan lidah dia terputus. Lidah dia macam ni lah, macam ni. Yang kedua adalah Samuel Paty. Samuel Paty ni dia berasal daripada Perancis, yang di mana beliau melukis karikatur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk dipamerkan dalam kelas. Awalnya dia memang dah menyuruh pelajar-pelajar Muslim untuk keluar. Dan akhirnya Samuel Paty dipenggal oleh muridnya sendiri. Dan Presiden Perancis Emmanuel Macron, aku tak ingat nama dia, tapi mesti aku ingat Emmanuel je. Dia mengatakan ini adalah serangan Islam radikal. Dan akibat daripada itu marahlah seluruh umat Muslim di Perancis dan bahkan di seluruh dunia. Presiden Perancis Emmanuel Macron menyifatkan insiden menimpa guru terbabit sebagai serangan pengganas. Yang ketiga, Kurt Westergaard. Macam mana nak sebut nama kawan ni? Dia berasal daripada Denmark. Dia membuat kartun. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan sebenarnya dia tak menyesal pun apa yang dibuat. Walaupun dia dah ditentang oleh umat Muslim Denmark, bahkan seluruh dunia. Cruz ni, apa yang terjadi pada dia, dia kena penyakit yang sangat-sangat berbahaya. Dan akhirnya beliau meninggal dunia. Akibat daripada kartun dia tersebut, 12 orang karyawan Denmark terbunuh sebab mati ditembak. Next adalah Lars Vilks dari Sweden. Baru-baru ni ada keluar di berita mengatakan bahawa kartunis karikatur Nabi Muhammad SAW dari Sweden yang bernama Lars Vilks meninggal dunia kerana kemalangan di langkah lori. Lars Vilks dia berasal daripada Sweden. Dia pun sama, dia buat kartun Nabi Muhammad SAW dan akhirnya dia dapat kecaman. Dan ada yang sampai mengugut untuk membunuh dia. Dan akhirnya dia dapat perlindungan daripada polis Sweden. Tetapi Allah itu maha berkuasa. Seketat mana pun perlindungan hang tetap akan mati juga. Polis yang ikut bersama dia tu pun mati. Dan yang terakhir adalah Salman Taseer. Dia adalah seorang hakim di Pakistan. Dia ni mengutuk Nabi. Dia tak buat kartun ke apa. Dia mengutuk. Dia caci marki, caci segala macam. Dia kata-kata perkara yang tak sopan lah. Kata-kata perkataan yang tak sopan lah kepada Nabi. Tambah lagi dia mencaci Nabi di hadapan umum. Dan akhirnya ada seorang pengawal dia ni dan tak tahan sangat lah dengan perilaku majikan dia tu. Dan akhirnya pegawai dia ni tembak kawan tu, dan kawan tu mati. Ditembak bukan sekali, banyak kali. Okay, mesti hamba tertanyakan nama pengawal dia ni siapa dia? Nama pengawal dia ni adalah Mumtaz Hussein. Mumtaz Hussein disebabkan dia membunuh Salman, dia dikenakan hukuman gantung sampai mati. Aduh. Kata-kata terakhir dia sebelum dia syahadat, dia mengatakan, saya tidak takut digantung mati kerana saya telah bermimpi dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, mimpi ni hanya dia dengan Allah saja tahu. Berita Muhammad Mumtaz dijatuhi hukuman mati karena telah membunuh seorang hakim wilayah Punjab bernama Salman Taseer. Dan selepas dia digantung, jenazah dia diiring 6 juta orang. Ramai gila. 6 juta orang mengiring jenazah dia, dan dia digelar sebagai sang pembela Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, apa yang kita boleh dapat daripada
5 orang yang mengutuk Nabi ni. Sebenarnya ramai lagi, cuma saya ambil 5 ni je. Kalau hangpa tahu pengajaran dalam video ni, komen di bawah. Okey semuanya, terima kasih kerana menonton. Jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Jangan lupa untuk tekan butang loncengnya. Kita jumpa lagi di video akan datang. Oh ya, saya ada satu misi baru, misi 100 subscriber. Jadi tolonglah bantu saya capai 100 subscriber dalam masa sebelum tahun 2022. Okey. Dan ya, sampai di sini saja video untuk kali ini. Jangan lupa untuk like, komen dan subscribe. Follow Instagram Coffee_Fatah06. Join grup Telegram di bukan grup, channel Telegram di description, link dia. Follow Twitter dan juga TikTok saya. Dan ya, seperti biasa, Assalamualaikum.